another dimension. Uqualify another dimension. But awukwazi ukuvela kule dimension ipurity ungenayo. Then amen. Dayo wa confront wa presence. Akoli's will pull a throne, but the atmosphere yam confront what we are greater, what I jonga. And what I saw the Lord. I saw the Lord seated on the throne. But around the throne there were cherubims and seraphims. In cherubim and seraphim, zezinye zengelos, ingelos is groups. But in seraphim and cherubim, zezizona ze excel in purity. They are not messengers. Zona zisebukhweni bukaThixo zigade ubukho bukaThixo. Zigade presence kaThixo. Lamaphiko zikavarishe iyeya. Ziprotect uba wonke umuntu ofikayo angafi asithwe. Jonga. The Shekinah glory phuma kuThixo siyayitrepha so that izidalwa ezisebukhweni bakhe sikwazi usurvive. Sikwazi uphila. Ngalamaphiko zigade ipresence kaThixo because uThixo ipresence yakhe ayikho predictable. Iyachinja ayikho i-one ayiqikeleleki. Uthi xa ufunda kwincwadi yezitshilelo ngaye ebonwa nguYohane chapter number 4 athi ndevizwi lethi nyuka. Uthi ndawunyuka ndabona owehlele ethroneni. Ingubo zakhe zimhlophe okoboya bemvu. Uthi wembethe ingubo engathi lilitye lesango. It's emerald, yeah. Lamaja expensive. Emerald stone. Lamaja zi colors. Kawajonga ayaglitterisha. Uyabona ne? Kawajonga icolor yabo ikhali ngihamba ngathi liyellow bengathi li green, ingathi li blue. Kawajongayo kuthiwa uThixo wethu ke unxiba impahla enjeya. Unxiba impahla enjeya. Ukanzama umjonga kukhona phambi kwakhe ithrone eziyi-12. Ithrone ezingaphi? Eziyi-12. Ezithrone eziyi-12 zeze elders abadala ezulu. The leadership kaThixo amadoda ayi-12 ekuthiwa ezikerubi xa zidumisa uThixo amadoda ayi-12 ethula iikhrawu zethula imiqhele siyibeke phansi zimane zimemeza kuThixo. Xa senzeka le nto ezi-elders ayizo elders by age, ayizo elders by ngokobudala, bazi elders ngenxa yemfihlo abanazo ngoThixo. Bagcine imfihlo zikaThixo because kukho izinto uThixo nazivezayo efuneka bazisitha otherwise lingapheli ilizwe. Bahleli phezu kwemfihlo zikaThixo bathi phambi kwethrone kukhona izidalwa zinamehlo ngemva nangaphambili. Zinxiba ubuso bengonyama, zanxiba ubuso benkomo, zanxiba ubuso bomntu, zanxiba ubuso be-eagle. Nazo zilapha. Why kukho izidalwa ezinxiba olu hlobo? Nazo azikwazi ukucontaina ipresence kaThixo. Kufuneka xa uThixo etshintsha zivele ziyingonyama zimelane naloo dimension. Athi uyatshintsha uThixo ziphinde zivele zeli-eagle ngoba uThixo keeps on changing. You can never remain endaweni eyi-one ukhonza uThixo usuka kwipresence yakhe. Namhlanje ungaqualifya but uqualification yanamhlanje it's not a guarantee yoba ngomso uzawuqualifya because uThixo wethu ubhida hleli nabe every day. Lithi ungcwele ngcwele uThixo wethu ayikho enye ingoma. Day and night, uThixo eyi-one. Ngcwele. Ajike uThixo. Akazitshintsha ziphinde ziqubuthe zithi ungcwele. Ingoma is the same. Umane uThixo azidisplaya kwii-dimensions ezahlukeneyo zobungcwele. Ngoba ubungcwele bune-dimensions. Kukhona abazi ubungcwele ngongajoli. Kukhona abazi ubungcwele ngongaseli. Kodwa kukhona abazi ubungcwele kwi-dimension engaseli.
the elders, the elders, badala bezulu, you lay our crowns and oh, be lifted above. Lengo mithatha phale yabazalwane, lengoma ayikompozwanga ngabantu besenyameni, ingoma edownloadwa ku-dimensions zikaThixo. We lay you and worship. Kwazona in the presence as kwazi ukujongana namehlo kaThixo. Asikwazi in the presence asikwazi ukujongana namehlo kaThixo. Ithi incwadi esichilelo ngaphansi kwakhe kunolwandle leglass, ayingomanzi, lulwandle but lolweglass, lulwandle leglass. Kuthiwa nawo ezikherubhi zithi xa zithiwa ingcwele kusukuma izulu, kusukuma izulu. Enikhwaze enye ithi ungcwele, ungcwele uThixo wethu. Eniphendule ithi ungcwele, ungcwele uThixo wethu. Eniphendule kuthiwa nawo the elders zehle ngamadolo ziguqe. Ngamanye amagama nazo zethukile uba yintoni qualification, i-privilege enjani le yokuba babe ngabantu aba-existe bakwazi ukuphila in the presence of God permanently. Bahleli phaya permanently, bahleli. Kuthiwa kukho uhlobo labantu lakhe lavela. uYohane sasePatmos uthi kwavela abantu benxiba ingubo ezimhlophe besiza. Kuthiwa kwabuzwa ezulwini, kubuza i-elders kwabana abaya ingathi banxibe ngokufana nathi. Twaphendula omnye wathi ngabo abaphuma embandezelweni, ingubo zabo zihlanjiwe egazini. Abaqubudanga kwizithixo zelizwe, abakhange bavume ngempilo yabo, bayabancama yonke into bencamela wena. Kuthiwa ngezwi labo nobungqina babehlulile uSathana, baze nangegazi lemvana babehlula uSathana. Kuthiwa bacula ingoma entsha. Ingoma entsha. Now the question uba yingoma ethini lingaziwayo ezulwini, ngoba izulu nalamadoda ayi-12 asi-elders ahleliyo, kukho into angazaziyo, azi-secret ngoThixo, kodwa kukho ibandla likaJehova. Kukhona umakoti olungiswayo athi xa ehlabelela izulu lime, limiswa ingoma zangapha nezangapha zifana. Ngoba mhla uYesu esifa wayengafeli izulu, wayefela umhlaba. Sithi xa sithi thina, oh the blood of Jesus, lime izulu. Kuthiwa what kind of a song is this? Because igazi lasiwe ezulwini, igazi lasiwa emhlabeni. Kuthiwa abangabethu kodwa bona babengabona emhlabeni ukuze baqualifye bathengwa ngegazi lenkosi Yesu. Ezabo ingubo ezihlanjwa ngemanzini zihlanjiwe zenziwa mhlophe egazini lemvana. Uthi uSathane bamangalela belinga igazi libahlambe. Yabazalwane, uthi unethetha uIsaya akasithobe senzeka thina esizawuphumelela. Why esitho? It is because of the dimension. We need to know who we are. We are not just cheap people. Asingobantu cheap. Sithengiwe. Kukhona indoda kufuneka singazingeni. Asikho kwilevel yethu. Kukho izinto uThixo angazilindelanga basibe phakathi kuzo. Ngoba ilevel yethu nelevel yethu apho siphila khona sihamba khona ayisivumeli.
allow me, let me pray like dimension. Before I get there, ukuthi qualify ukuma in the presence of God. Qala siqala ke elders. Kufuneka apha kuzo kubekho uhlobo lamandla olugalelwayo. Not the power to heal the demons, but the power that is responsible for uba umuntu akwazi uba strong, otherwise ungafika umelte. Ungaluthuthu xa unovela unje. Kukho amandla agalelwayo athestwe namadoda kwizigaba ngezigaba, zi-approve iKherobi neSarafi kuthiwe bangavela. Bakhona abadameli bapha eza throne azimelanga baziyi-12, bezimele bazi more than 12, but abanye abaqualifyanga ukuhlala in the presence. Baqualifyanga. Yile nto ithethwa nguDavide athi mna into sendiyifuna kuba noba ndihlele emveni kwecango, ndimane nje ndivala ucango as long ndisetempileni, andikufuna ukubheka phaa emlilweni ngoba ngenxa ya-iniquities nengubo yami indlela yiyo andinayo i-confidence yoba ndingavela phambi kwakhe ndishiyeke ndiphila. Kukhona bazawuescape umgwebo but bafike bakhonsiwe yipresence yakhe because ingubo ingcolile leyadumisa uThixo. Now uIsaiah unyukile, wenyuka as a prophet, xa fika kule dimension kwafunyanwa istains engubeni yakhe. Fika kukhona ntoni amaxhaphaza okungcola, amaxhaphaza okungcola awabonwanga ngabantu behamba nawo. But xa fika kule dimension uIsaiah wathi esafika nje wayibona inkosi yathi ayimbetha ngelight, ilight ayireflecte empilweni yakhe kwavela amadada enhliziyo, amabibi enhliziyo, amabibi. Itouch yepresence yamlayida, yathi ayibona yabona iname tag yathi prophet, but akuyiwe enhliziyweni wakhala yena wathi ethe mna mntu. Kutsho Davide, sorry uIsaiah, ethe mna mntu inqambi, ndiyinqambi. Uzafika njani apha? Wathi ethe mna mntu inqambi, ndihleli phakathi kwabantu, kukho izinto angazingcwaba uzifihle enhliziyweni, but lizawufika ixesha likaThixo ezinyuka ekuhambeni noThixo. Kukhona i-dimensions ongazukwazi uzi-accessa because iglory kaThixo iza kayifika ilight inhliziyo yakho uvele who you are. Ungabafihlela abantu, ungayifihlela ifamily, ungayipretenda lento uyenza ingathi uyiyo, but there will come a day, there will come a day. Kuthiwa Isaiah ufike njani apha, ufike njani apha, ufike njani? Ingubo ingcolile and yet you are a prophet. Ingubo ibolile and yet you are a prophet. Ingubo yakho ayivumi but khona i-dimensions apha ingubo ikwazi uoperator. Ummelwane wakho, it's a dimension. Ukwindawo ozawufika uhambela phezulu kuzo kuthiwe sicela usilinde emnyango. Your garment, your garment, ngubo yakho, ngubo yakho, ingubo yakho, ngubo yakho. Uthi usihamba qonde you are filled ugcwele ngamandla kuthiwe hamba. Lawo mandla ngawaseChurch. Apha sisebenza nge-purity. Amandla apha i-dimension ye-purity. Amandla lapha igama labo yi-purity.
The qualification is purity. Ukhale wena uthi ethe namntu inqabe. Elonqasho uhambile chapter 1, chapter 2, wamahamba chapter 3, ubethwele izandla wamahamba chapter 4, wamahamba chapter 5. Ka chapter 6 kwafuneka kufuka uziya. Kukhona abantu ofuneka befile for your breakthrough. Kukhona abantu ofuneka uphume kubo uzugqobhozele kwazini uThixo. Kukhona ilevel ofuneka umazi kuyo uThixo kodwa ukwazi umazi usahamba levathula. iBhayibhile zasiphaphazela ikherobi ngamaphiko sivala ubuso, ngamaphiko sivala amanqina, ngamaphiko. God is light. The light of God, when it shines, ikhanya iskena inhliziyo, ikwenza ubese kuye. Kukho izinto ongazifihla for abantu ngoba iservice yakho yabantu. The fear that you have and the respect, you are not respecting God. You respect abantu. Kukho izinto ezingamkelwa ecaweni, but ukwamkelwa kwasecaweni ayithi noThixo uzamkela. Ukhonza kwethu masiyazi uba ukhona umnikazi walento ongabonwayo kodwa sibonayo yena, ongaqhelwayo. Hlonitshwa izulu, wahlonitshwa zizidalwa sezulwini, waqhuba wenzela wena inyiweba athi yisu njengobunjalo. Yinto wakho into ayithembileyo, uthemba izwi lakhe ukuthi liyahlaba lahlule libukhali ngaphezu kwehlele. Njengolapha nje uThixo uthemba izwi lakhe, usungali-undermine ngoba sisixhobo esithethwe nguThixo ukuthi xa lihlabile uzawuthi ube right, uzawuthi ube right. uThixo unethemba labezivesi wayo ziyayilungisa impilo yakho. uThixo uthembe into uzawuthi uyeka uxoka. The more ufumanisa uxoka uzawuyeka, the more ufumanisa amaqhinga azawuphela. uThixo uthembe izwi lakhe. Uyingozi umuntu undermine the word, because the word is the only weapon. uThixo uliphakamisile nangaphezu kwegama lakhe. At the mention of the name of Jesus, all knees, ngamadolo atheni langadaguqe. Kukangaphi igama libizwa, u-Isaya wavela wathi eseneshori kwathiwa hey uzofika njani apha? Who are you? What am a prophet? What you not let dimension? You don't qualify. Outini. Come on, church, outini. He was known as a prophet. Good previous chapters. But in chapter number 6, kwafuneka kuphethwe umlomo wakhe. Kuthiwa wathi asawutsho wathi ethem namntu uyinqambi. Ndihleli phakathi. Who are your friends? Nincokolani xa nidibene? Nithi xa nidibene? Bangapha abantu abalimeleyo kwimilomo ekhonza uThixo but nibahleba. Wathi umlomo wami uyinqambi futhi nihleli phakathi kwabantu. Wathi awutsho kuthiwa kwathunywe neyesarafi yabheka esibingelelweni, yafike yathatha ilahle yalibamba yeza nalo emlonyeni ka-Isaya.
kule ndawo ingcolileyo kwabekwa ilahle kuthiwa lathiswi lifikile nje emlonyeni wakho elilahle isono sakho mprofeti sikanya kusela nobugwenxa bakho ususiwe kuwe mamela besalwane uthe mfeni kwabo Isaya ndevizwi kudala izwi likhona but ungabikho ka-purity ngaliva ngoba kukho izinto ongazuziva ngoba uzithethwa zivalwa yicondition yenhliziyo yakho zivalwa impilo le yakho shakatho athi kathetha uthi banendlebe kodwa beva banamehlo kodwa ababoni because of i-level akuyo nabantu uzifuthanisele ngabo bazawukwenza uThixo ungamhloniphi awuzumvuthika kuthe kusawuyakilahle emlonyeni wakhe kwathwa isono sakhe sixolelwe nobugwenxa bakhe bususiwe uthi ngevizwi ngeva alilizwi aliqala uthetha kudala lithetha but umprofeti akaliva ngoba ume ngetayitile yobuprofeti kukho i-dimensions apha itayitile zethu zingasebenziyo but kujonga i-condition yenhliziyo kukho itayitile apho ubupostile bungangeni khona awungekho ube ngumpostile in the presence awungekho ube ngumprofeti in the presence of God you are a servant you are a child you submit you go down aphakama umnikazi walo imandla wakafikayo levizwi ngiyawuthuma bona bayawusiyela kwakuthiwayo u-Isaya kudala khona but angeva ukuthi isizini kukho umuntu okhangelwayo kukho abantu abahleli kwi-dimensions abatshintshi izwi liyabuza sawuthuma bani the reason why you don't respond kungenxa yengxolo ohleli phakathi kwayo sawuthuma ba amen bandla sawuthuma ba but u-Israyeli kwi-dimension apho ungasethwa sipokoto sethwa inhliziyo yabona xa uthatha inhliziyo yakho ukubona bangashoked uba awukaqali bawukhona and yet in church you are regarded as the person. Amen. Uthetha kunjalo kwakuselapho Moses siye sithatha sesifunda Moses ukwaMidian welusa impahla khona usebukhweni bakhe welusa impahla yasebukhweni bakhe ngicela nimamele ngale mini kuthiwa kwatsha ityholo wabona ityholo lisitsha wathi makhe nityeke iBhayibhile ithi bakuhleli isithunywa bakuhleli intoni isithunywa babini kabantwana behleli phaya zabonisa uba yenze kanjani iBhayibhile irekhodi uba bakuhleli intoni phezu kwetyholo ityholo eli kuthiwa liyatsha but alide liphele now uMoses kuthiwa watyeka makhe ndiyojonga now ithi wathi awutyeka esiyojonga then God spoke. So meaning that God was and also engahlelanga yedwa ihleli ngantoni God spoke but Moses when he responded he saw ityholo lisitsha and isisithunywa esihleliyo ungama usikholiwe ungama bani futhi simbone uba ngubani usikholiwe athethe xa uresponda ekuthetheni kukabani avele uThixo ngoba kakade wena muntu obemile nguThixo but uThixo akakwazi umathethe ngokwakhe une-representatives zakhe ezimbonisayo ukuthi ufikile xa zimile zithetha wena uhleli phansi unganenkani ungarespond
kanti immediately egqiba uthetha xa kuzawufunctiona kuvela umnikazi wakhona ibe nguye othatha over. Waxeswayayo uMoses bakhe ndiyobona uba kwenzeka ntoni. Umbono onjani lo wetsholo elitshayo lingapheli. Wathi Moses khulula imbadada zakho ngoba lo mhlaba kukho imihlaba abazalwane ekufuneka siyitshintshile athana. Lo mhlaba ume kuwo ungcwele. Why Moses qualified to stand there? Because why are not purified? And in Angela Ngayo yayimbonisa uba akakagqithe emlilweni. Kukhona istage angagqithanga. Now akaqualify unyathela imihlaba ethile bazalwane. Kukho imihlaba ongazuyinyathela. Uzawahlabela ama-chorus uzicula i-worship songs. Kodwa kukho i-dimensions ongazuzinyathela ngenxa yokungcola kwembadada. Khulula imbadada zakho. Khulula imbadada zakho. Akazikhululiswa nguye kuthiwa wena zezakho. Ndakabuza nguMoses uba why? Wayazi uba vele ndiyazazi zimdaka. Let me remove them. I know. That I'm very thick. I know, I have sinned before you. But nami nikupapa nje Thixo ngibone icholo lisitsha. Wathi Thixo hayi ungaphaphi ke nene nifuna wena. Kodwa le assignment obizelwa yona imbadada ziya disqualify. Bazalwane namhlanje ndinibizele enkonzweni yozibhikotha. Yasonga sowuhlabelele kakhulu. Did you qualify? Sowusebenza kakhulu. Do you qualify? Sowushumayela kakhulu. Moses, let me tell you, church is not the same every day. Ngesolo uMoses ebehamba kulaa ndawo ngoba wena usela kuyigusha. Kodwa the following day kuthiwa usena uphinde uhambe kulaa ndawo ngoba seyembethwe nguThixo. Seyembethwe nguThixo. Seyembethwe uphakasha. Wasikhulula imbadada uMoses. Wathawuzikhulula kwathiwa you can come closer. Then you can come. Jonga ukwi-dimensions ongazungena kuzo. Ngenxa yembadada. Ngenxa yengubo. Ibandla lilahlekwe lixesha nenkonzo ye-repentance. Apho uthi xa ufika endlini nothi nibi nasenkonzweni vala umnyango uthi Thixo. And now amandla le service ndiyenzayo sendiyenza ngenxa yabantu. Help me. Xesha lakho noThixo apho uzawuba through ube real. Thixo ndingafake ebantwini kodwa nothi kuwe zonke into zithethwayo uyazazi wena ziyinyani. Kutsho wena kuThixo. Thixo uthi please purify, cleanse me, make me whole again, touch me. Moses was cool in what it is. Oh, come on, asebenza uthini? Ayisuthini. Baba ngavese exclusively thini kodwa sifuna wena. Uwe umuntu ozayo. Kodwa imbadada esi. Cela umela makhe imbadada izasitshintsha. Attitude yakho izawutshintsha. Awuzutshintshwa umuntu uwe. Uzamkhonza right uThixo. Le ngubo yakho ingcolileyo uzawuza ngayo kwi-altar uxelela uThixo ingubo yami inemigqobho njengelapha. Uthi Thixo ingubo yami le confidence andisenayo. Kuthi iBhayibhile wathi ndizakuthuma eJiphuta. Ndizakuthuma phi?
let's put apart. Basiqale sidile kuqala ne-appearance. Ithani amen. Ishumayela wrong or not? The Levites. No. Before they become, they have to be. Uyabaqotha abahlambuluka abalingile. Bahlanjulelwa ntoni as-Levites? Abalevi. Then the Lord will have men who will bring offerings in righteousness. Now God will have men who will bring offering in righteousness. No. Who purify you in order to receive offering. Kuthiwa aba azise offering nabo mabayizise lenyungu. This is not about money. This is about you serving God. Gentonayo. Yole the Bible ithi uba uthe usiyonikela wakhumbula uba kukho umuntu onento ngakuye, ithi hamba kuye uyolungisa ezi issues before uze nomnikelo, ngoba uyayibeka imali iye kuba ngumnikelo ibe imali, and yaba njalo uzawuhlalwa ngumoya kaKhayeni owathi xa sukayo waqumbela abanye abantu abasikelelwayo esithi kuthena ngasikelelwa yena, wathi uThixo uyayazi ingxaki yilungise. Purity. Amen. Sawusiza uphethe imali ngesandla jonga uThixo akathanga nqa golide yonke yeyakhe, isilivere yonke ebazalwane uThixo akathanga nqa into nayo ufuna wena funa wena ungambribe umuntu ngemali nothi uThixo. He will purify, is that? He will purify and fire of silver. God will sit as a refiner and a purifier of silver. He will purify the Levites and refine them like gold and silver. A purifier like gold and wonke umuntu oserve uThixo makavumele iprocess yokwenziwa. Makavumele iprocess yokuthwana. Isa. The Levites shall be purified. Bazakwenziwa baqoqwe. But when bazawuqoqwa xa beqoqwa ingubo zabo ezinestains kuzawunyanzeleka bezitshintshile, ngoba ingozi yona uThixo unomonde uyakwazi ukulinda futhi akamkele ngale ngubo ixesha elide, kanti ngoba kwamkelayo ukhona umuntu okhulayo endaweni yakho, and immediately lo muntu ekhula uzawuthiwa Aaron, Moses thatha uAaron unyuke naye kudala kine issues naye mkhulule lo ngubo uyincidisa uEliazara yena akazi ukwehla entabeni uzawufa ngoba ndiphethe incwadi ye-disobedience yakhe. Ungalahlekiswa yintambiso ehlala xa umile noba xa uthetha uvakale, ungalahlekiswa ngabantu abakubethela izandla. Uziyazi uba le nto inento yokwenza nenhliziyo. Inento yokwenza nenhliziyo. Thina singakwamkela kodwa ithi loo nto noThixo ukwamkela, ngoba thina siyawubona umphandle but uThixo uthi andijongi njengokujonga kwabantu,
kwakhe kwa-rejectwa uDavide kusithwa akayo king. Kwazi u-Eli ahappy wathi ayinguye makajike. Kwathi xa kuthiwa baphela ilo nyanga wathi uThixo andijongi ngendlela abantu abajonga ngayo, ndijonga inhliziyo. Baphelele naJesu onyana bakho apha. Wathi ewe baphelele oshiyekileyo yinkwenkwe, kwathiwa yiyo efunekayo. Wathi ndizifumanele umntu endlini kaJese inhliziyo yakhe isemveni kwam. uThixo hates wickedness, but uyayi-accept weakness yomuntu. uSawule wa-rejectwa because he was a wicked person, but uDavide wayenezimbo enento yonke ene-weakness, but uThixo wajonga inhliziyo yakhe. Le ndoda iyandithanda le ndoda iyandifuna. uThixo uyazazi ii-weaknesses zethu. Akekho umuntu olapho ngena-weakness yakhe. Uhlela apho une-weakness, nam ndime apha, but unhliziyo e-wicked. Ebulala amarhamente eselekhonza, eveza izinto ezawubangela abantu bangakhonzi. That's wickedness. I-weakness yinto odila nayo. Uthi Thixo ndinje but ndiyakuthanda. Thixo ndifuna uba ngcono, but i-wickedness ithi uyaphi apha ngoba mna ndisendleleni ehambayo. I-wickedness yile yenza umntu uthi uzalwa naye but ibe nguwomthakathayo. The heart. The heart. But naxa kuyonikela, ndifuna umnikelo ozaphuma enhliziyweni yobulungisa. Inhliziyo raphakasha. Ngenye imini andibakho. Ngenithi mhlawumbe ingekhoyo ngaloo mini leyo ibandla lisashiyekile. Nidlala. Preaching nidlala. Nithi phakathi kwentshumayelo washumayelayo. Ikhona intshumayelo okuyishumayela. Washumayela eze-prosperity. Washumayela ezithile. Kodwa ikhona inhliziyo. Intshumayelo kwayishumayelayo wathi xa sisiza kuThixo, uThixo ufuna inhliziyo. Wathatha ngohlonipha uThixo. Nokhonza uThixo ngenhliziyo enyulu. Uzawuza khona uthi Thixo, I cannot hide it anymore. This is me. Wathi uDavide xa thetha ndingabaleka ndiyephi. Apho nomzimela khona noThixo. Uthi uba ndibheke ezintabeni nalapho khona. Uba ndibheke ehlathini nalapho khona. Uba ndiye emangcwabeni kwalabafileyo nalapho khona. Naphantsi kwamanzi ukhona. Inye indawo ngela xesha uyabuza uprofethi. Uthi Daniel wena sithandele Davide kukho indoda ethe inegusha ezi-99 ifuyile, kwakumelwane wayo negusha enye. Uthi le ndoda yadla igusha kamelwane yawugqiba yambulala loo gusha ke ngumfazi ka-Uriya. Wawugqiba u-Uriya wabulawa. Uthi ngathwa wathi mayibulawe neentshaba zayo makuthweni ngehlele. Wathi uDavide hayi, ndingasiwe ezintshambeni zam, nehlele andilifuni. Mayisiwe kuThixo ikheyisi yam, abone uThixo uthini ngam. Wathi uThixo uthi xa thethayo uDavide, dala Nkosi inhliziyo ehlambulukileyo ngaphakathi kwam. Ndikumkani kodwa ndine-weakness. Dala Nkosi inhliziyo ehlambulukileyo, create in me a clean heart. Dala uDavide wayibona uba zisimbo zenhliziyo. Wathi Nkosi dala into endingasuyenza ndizukulahla, ngoba ndiyakwazi nguThixo abatshintshayo abantu. Xelela umelwane wakho ungamlahli uThixo. Mxelela ungamlahli uThixo. uThixo angasitshintsha isimo sakho. Wathi uThixo dala inhliziyo ehlambulukileyo,
ngaphakathi kwami uthi ngaqhubekeka. Do not take away your spirit. Restore unto me the joy of your salvation. Do you still have that joy? That joy okatunayo uhambela phezulu. Ngoba iniquities ziyabuyala joy. Ngoba ukungcola namaguga enhliziyo akwenza kanzima uzokhonza. Create in me. Dala Nkosi. Dala Nkosi. Inhliziyo ehlambulukileyo ngaphakathi kwami. Moya wakho umewususi. Restore that joy that I used to have, that first love, the love that I used to have. Kuthi ngakuthwala ilesha lenkonzo nibe ngathayingeni inkonzo ziyandalimana endleleni zilethi ngathi zinyatheleyo impathatha zami zingcolile ingubo yami ingcolile. Dala Nkosi, dala Jehova, dala Simakade, tudiniwe kusenzisa ndifuna wena, ndidiniwe ukupretenda ndifuna wena. Athi uDavide asele ehlangene noThixo romankhathashena ubani na ayokuma entabeni kaJehova. Uyatshintsha uDavide athi ngozandla zakhe simsulwa wangakhohlisiyo ngolwimi lwakhe. Yinto uDavide usuka kwindawo aphatha dala Jehova roshakata. Ngamanye amagama bendikade ndingaqualify ukuyoma entabeni, kodwa emveni kwalo mthandazo kuyabakhona ilifu elifukulayo. Xa ngibuza uba ndiyaphi kwathiwa ndisuka entabeni, ndiqualifya njani kwathiwa zizandla zimsulwa. Xa ndizawuvala intaba kaJehova ithi iBhayibhile kwincwadi yeHebrews chapter 12 sisuke safika get it? Sisuke sisibone ukinda ongazimasharishwa uthi ofika kuso, but emveni kwepurity usazibona ufika uthi wajoga nisentabeni kaJehova. Kuthiwa sika safika entabeni kaJehova. Kuthiwa thousands upon thousands of angels, izigidi zezigidi zengelosi kule ndaba, izidalwa zezulu kule ndaba. Kuthiwa ayinyathelwa nazinkomo, inkomo ehlele ntani yafa. Ndaba kaJehova athi uThixo kuyabonelelwa kulo, a mountain of deliverance. Bonke abahlala kule ndaba ba-experience transformation every day. Kukhona kuthonywe khona. Ufuna ingubo kaEliya ukuthi ukwakwayo yatholwa uElisha xa efayo wayithini. Khona kuthonywe khona. There's a tower. Ayikho into kaThixo eyathonywa emntwini yalahleka. Nathi xa sigqithayo kuzawuthatha ingubo zenu. There's a tower in the spirit. There's a storage stone. Apha intonga esigalela ngazo zithonywa khona. So that ngomso xa uThixo evusa omnye uDavide akuzokhangelwa amanye amatye, kuzawubekwa to that tower. Kuthiwa nansi iphethi. Nazi intonga zale ndoda intambiso yayo ngoku ephezu kwakho. Ayikho into entsha. Ayikho. Ngoba njengoba lapha there's a dimension oyirepresentayo in the kingdom.